Saya akan jawab soalan-soalan. Menurut Ustaz, bagaimana pandangan Ustaz Abdul Somad tentang pemuda-pemudi zaman now, zaman saat ini, yang ada hubungan tak boleh, haram. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua illa ma'azi mahramin, tak ada boyfriend, girlfriend, tak ada. Saya 4 tahun di Kaherah tak ada boyfriend, tak ada girlfriend. Kenapa tak ada? Tak dapat. Sebab pelajar Malaysia 5,000, pelajar Indonesia 2,400, yang perempuan 300 saja, lelaki 2,100. Saya termasuk yang kalah. Tak ada. Tapi alhamdulillah selepas balik dipertemukan Allah, punya anak. Jadi jangan pernah takut tidak ada jodoh. Kalau jodoh takkan ke mana. Asam di gunung, garam di laut, dalam belanga berjumpa juga, kata orang Melayu. Tapi kalau kata orang Barat, man from Mars, woman from Venus. Lelaki dari Mars, perempuan dari Venus berjumpa di bumi. Itu beza orang Melayu dengan orang mak saleh putih. Kita selalu cerita makan saja. Asam di gunung, garam di laut, berjumpa dalam belanga. Mereka tak, mereka cerita tentang planet Mars, Venus, kata dia. Maka mereka selalu takut bila tengok langit di atas, dia kata alien dah dekat dah. Tapi kita nak bercerita bahawa sesuatu yang mustahil, kata Allah, innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Maka jangan ada girlfriend, jangan ada boyfriend. Tak ada guna tazkirah kalau tak merubah sikap. Maka yang ada girlfriend, malam ini buka handphone, cari nama dia, delete langsung. Tak ada guna. Apa guna ikut tazkirah? Buka handphone, dia nama dia. Nanti bila dia call, tulis balik. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. 4. Ya Allah, jauhkan kami dari ilmu yang tak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha', hati yang tak takut. Wa min nafsin la tashba', nafsu tak pernah kenyang. Wa min du'ain la yusma', doa tak dikabulkan. Pokok pangkal pertama, ilmu tak bermanfaat sebab tak diamalkan. Maka bila ustaz dah kata buang girlfriend, buang boyfriend, buang, bagi tahu dia, oh my girlfriend, malam ni aku buang engkau, esok pagi aku nak datang, ku pinang kau dengan bismillah. Dia pun balas, so sweet, kata dia. Soalan saya, bagaimana nak nikah dengan janda yang sudah berhijrah, sedangkan keluarga saya tidak bersetuju dan tak ada restu dari ibu bapa. Janda belum ada anak, janda umur 25 tahun. Saya nak beristrikan dia tapi dihalang oleh keluarga, dan saya disuruh nikah dengan kawan lama saya. Datanglah seorang sahabat Nabi menikah. Kata Nabi, awak dah menikah? Ya Rasulullah. Dengan gadis apa dengan janda? Saya nikah dengan janda. Hala bikran, kenapa tak nikah dengan gadis? Nabi pun kesal dia nikah dengan janda. Kenapa awak tak nikah dengan gadis? Tula'ibuha wa tula'ibuka, engkau boleh bercengkrama, kenapa nikah dengan janda? Kata dia, ya Rasulullah, mak saya dah mati, meninggal, adik-adik saya banyak. Kalau saya nikah dengan gadis belia, nanti dia berkelahi dengan adik-adik saya. Tapi bila saya nikah dengan janda, nanti adik-adik saya boleh dia jaga. Jadi bila ada sebab, boleh nikah dengan janda. Untuk yang pertama ni, first time, okey lah. Nanti kedua, baru cari gadis. Jelaskan pada orang tua, ayah, mak, saya nikah dengan dia ni sebab dia ni baik, sebab dia ni. Tapi kita tak boleh bagi tazkirah pada orang tua kita. Cakap kita mereka tak dengar. Cari orang lain yang boleh memahamkan dia.
ustaz kita, sahabat kita, orang-orang tua yang cakapnya dengarkan. Apa hukum seorang suami meninggalkan istri selama 2 tahun tidak memberikan nafkah? Saya tidak tahu bagaimana di ahwal syakhsiyah hukum keluarga di Brunei Darussalam. Tapi kalau di tempat saya, lelaki selepas akad nikah dia baca sirat ta'liq. Bila saya meninggalkan selama 6 bulan, tidak membagi nafkah zahir dan batin, lalu perempuan pergi ke mahkamah syariah, maka hakim boleh menjatuhkan talak 1 kepadanya. Itu dibuat untuk mengikat lelaki supaya kaki dia terikat, supaya dia tidak boleh lama. Sebab kewajiban lelaki ada 5: nafkah, makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. 3 zahir, 2 batin. Bila tidak, maka dia ada hakim. Perempuan ada 6 wali: ayah, datuk, abang, adik, abang ayah, adik ayah. Maka perempuan mengadu kepada wali yang akan bagi keputusan. Hukum mahar dibagikan ke orang lain. Mahar yang diberikan seorang lelaki kepada perempuan: aku terima, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Maka selepas diberikan mahar itu, maka menjadi milik perempuan. Perempuan itu boleh menjualnya, perempuan itu boleh mewakafkannya, perempuan itu boleh menyimpannya, perempuan itu boleh menghibahkannya, karena itu milik dia, milik perempuan. Perempuan yang menikah dengan lelaki, maka harta perempuan punya perempuan. Apa beza harta lelaki dengan harta perempuan? Harta lelaki, harta perempuan. Dalam harta lelaki ada milik perempuan, nafkah. Tapi dalam harta perempuan tak ada milik lelaki. Makanya perempuan boleh bagi zakat pada lelaki. Hai suamiku, aku tengok engkau susah sikit, aku bagi engkau zakat. Tak boleh. Sebab perempuan tak wajib memberi nafkah. Tapi lelaki tak boleh bagi zakat sekaligus nafkah. Hai perempuan, istriku, ini aku bagi engkau nafkah terus zakat nafkah, tak boleh. Sebab kewajiban dia. Maka oleh sebab itu, maka ini mas kawin punya dia. Dia boleh jual, dia boleh. Tapi biasanya dia tak jual, sebab ada sejarah, ada cerita di balik cincin itu. Ustaz bagi nasihat agar para istri boleh memberikan kebenaran untuk para suami supaya mereka boleh berpoligami. Fankihu ma taba lakum minan nisa, nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna 2, wa sulasa 3, wa ruba' 4. Tak ada Allah suruh 1. Masna 2, sulasa 3, wa ruba' 4. Tapi ayat itu belum titik, belum wakaf, baca ujung. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu takut tak adil, fawahidah, 1 saja. Jadi lelaki-lelaki yang banyak itu takut dia tak adil. Awak kenapa 1? Saya takut tak adil. Sebenarnya dia bukan takut tak adil, takut pada bini. Jadi Islam ini menghormati manusia sesuai fitrahnya. Bila dia mampu adil, dia mampu secara ekonomik, dia mampu zahir dan batin, maka dia dibenarkan. Tapi bila dia tak mampu, fawahidah, 1 saja cukup. Oleh sebab itu, maka saya tak berani juga nak bagi motivasi. Nanti perempuan ni mengamuk pada saya. Saya hanya bagi sebutkan ayat-ayat, dalil-dalil hadis. Nanti tuan balik ke rumah bagi tahu dengan puan, engkau maukah aku tunjukkan amal yang menghantarkan ke surga?
Apa tu? Izinkan aku menikah lagi. Tak masuk pun tak apa. Kalau tak percaya, cubalah. Berat. Ini jihad yang luar biasa. Oleh sebab itu maka memang ada perempuan-perempuan yang tahan hati dia, tapi tak banyak. Kalau dapat, maka Masya Allah, tabarakallah. Umur saya 19 tahun, tapi jatuh hati dengan seorang, tak pernah bercakap. Oh, dia 19 tahun jatuh hati, tapi dia tak ada cakap, senyum-senyum je. Tersenyum sekali saja, Ustaz. Solehah orangnya. Salahkah saya mendoakan kebaikan untuk dia? Berdoa untuk dapat dengannya satu hari nanti? Saya khawatir awak berdoa nak ingin hidup dengan dia masa umur 19, sementara awak masih panjang umur lagi. Sekarang nak hidup dengan dia sekarang. Lepas ni ditakdirkan Allah sekolah ke Turki. Nampaklah perempuan mata biru, hidung mancung. Doa ada tertulis ini. Akan menyesal. Jadi kita berdoa ni, ya Allah, bagi yang 19, bagi yang 20, jangan ajarkan Allah Ta'ala. Cukup saja berdoa, ya Allah, bagilah aku yang terbaik untuk agamaku dunia dan akhirat. Itu. Sebab takut nanti menyesal. Dapat yang sekarang ni nampak cantik sekarang, tapi hati berbolak-balik. Sekarang nampak hitam manis, nanti hilang manisnya tinggal hitam. Oleh sebab itu maka yang nak berdoa, doa saja, ya Allah, bagi aku jodoh yang boleh menolong aku untuk kebaikan duniaku dan akhiratku. Itu saja. Kalau memang jodoh, nanti akan dapat dia. Tapi kalau menurut Allah yang lebih baik daripada dia, kenapa kita tolak? Kadang kita ni menyangka kita lebih faham daripada Allah Ta'ala. Az-zaw al-mar'atu salihatu allati tu'inu ala imanihi. Begitu bunyi hadisnya. Al-mar'atu salihatu, perempuan yang salihah, allati tu'inu ala imanihi, yang menolong iman lelaki. Itu yang diharapkan, yang boleh tolong iman kita. Kalau tak boleh tolong iman kita, dia tak tahu salih. Bagaimana menenangkan hati kedua ibu bapa jika mereka dalam keadaan marah? Dengan ibu bapa ni, pertama diam, yang kedua diam, yang ketiga diam, jangan lawan. Mak saya umur 70 tahun, umur saya 42 tahun. Apapun kata dia, saya diam. Bulan Mac lepas dia meninggal dunia, saya tak menyesal, sebab saya tak pernah melawan. Diam. Ibu ayah kita tak pernah memandang kita besar. Dia selalu melihat kita adalah budak kecil yang baru pandai merangkak dan berjalan. Oleh sebab itu kita salah bila kita merasa kita besar. Almarhumah mak saya tak pernah tengok saya seorang Ustaz Abdul Somad. Dia tengok saya budak kecil yang baru pandai berjalan. Maka bila dia marah, saya diam. Saya tak pernah pula balik, saya bagi mak sini, ya ayyuhal emak. Saya tak pernah bagi dia tazkir. Saya tetap menganggap diri saya adalah budak kecil, kerana kita di mata mereka tak pernah besar. Kita adalah budak-budak. Oleh sebab itu maka kita diam. Bila dia berhenti, baru kita bercakap. Ingatlah, tak banyak yang saya bagi menghadapi orang tua. Satu kata saja, diam. Tuan guru yang dimuliakan Allah, apakah boleh solat jenazah dilakukan bermakmum jemaah perempuan? Apa hukumnya? Tu solat jenazah Masjid Nabawi, Masjid Haram. Salatu alal maiti yarhamkumullah. Salat mayat jenazah. Ada tak dengar? Salat jenazah lelaki saja. Tak ada. Perempuan-perempuan semua ikut salat jenazah. Yang tak boleh itu mengiring jenazah. Perempuan tak boleh mengiring jenazah.
hukumnya tak sampai juga, haram, makruh. Pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bila aku meninggal nanti jangan diiringi jenazahku oleh perempuan. Pesan itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Kenapa begitu? Sebab kalau lelaki ini cepat lupa. Lelaki ngiring jenazah, dia hantar sampai liang lahat, lepas tu balik dia lupa. Perempuan susah lupa. Bila dia tengok itu susah dia lupa. Perempuan susah nak lupa, sampai mati dia tak lupa. Makanya banyak perempuan selepas suami dia meninggal, dia jaga anak sendiri, dia tak nikah lagi. Dia susah lupa. Beza dengan lelaki, ada pun bini dia lupa. Dan sebab itu maka jaga. Perempuan susah nak lupa. Maka perempuan ini bila dia dah nampak, dia ikut solat jenazah saja. Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha. Siapa yang ikut solat jenazah lahu qirat, dapat 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfana. Siapa yang ikut solat jenazah hingga dikebumikan lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah. Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Ini hanya bagi lelaki. Perempuan, makanya perempuan tak ada masuk ke baqi. Yang masuk ke baqi lelaki saja. Perempuan dari luar pagar. Ada di luar tu pun dia menangis-nangis. Laisa minna man darabal khudud wa saqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, menguyak-nguyak baju, bukan umat Muhammad SAW. Mungkin di negeri kita Melayu saya belum pernah tengok, tapi di Mesir, saya tengok berapa kali ada perempuan lah, anak dia meninggal, laki dia meninggal, pukul-pukul, ya Allah weh, sobek-sobek, tarik rambut. Sebab mereka tak kuat nak menahan itu, maka mereka tak ikut ke pemakaman. Saya pernah ikut sekali ke pemakaman, ada perempuan, isteri dia ikut, dia nak masuk ke dalam. Abang, aku nak masuk. Yang lain tak. Sebenarnya kalaupun kita diam pun dia tak juga nak masuk. Tapi yang lain tak, jangan puan. Tapi saya diam aja. Dia kata saya, masuklah kalau nak. Takkan masuk. Mana dia nak masuk? Cuba nanti kalau ada perempuan, semua jangan tahan, diam aja, suruh dia masuk. Tak ada. Bagaimana kita cara menilai secara benar tentang ilmu para Muslim scholar yang tumbuh macam cendawan, malah memberikan satu hukum yang berbeza di antara satu yang lain, yang akibatnya membawa kekeliruan kalangan umat Islam. Kata Imam Malik bin Anas, guru Imam Syafi'i, kullu kalamin yu'malu wa yutraku. Semua cakap orang boleh diamalkan, boleh dicampak, dibuangkan. Illa sahibu hadzal qabr, kecuali yang ada di makam ini. Imam Malik tunjuk makam Rasulullah SAW. Cakap manusia boleh diamalkan, boleh dibuang, kecuali yang ada di makam ini. Hadis Nabi Muhammad SAW. Artinya cakap orang boleh diamalkan, boleh kita buang. Cakap Abdul Somad malam ini, ambil yang baik-baik, yang buruk-buruk, yang tak elok, buang. Abdul Somad tak dapat wahyu. Kalau Abdul Somad dapat wahyu, dia Nabi yang ke-26. Manusia biasa. Sedangkan Imam Malik bin Anas saja berkata begitu, apalagi kita manusia biasa. Adapun cendekiawan-cendekiawan yang berkata bertentangan dengan syariat, taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 perkara sahaja. In tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ni, lam tadillu abadan, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitabullah, Al-Quran, wa sunnati, sunnah Rasulullah SAW. Apa kata Imam Syafi'i? Bila kamu berjumpa dengan fatwaku, lalu kamu nampak hadis sahih, in sahhal hadis fahuwa madhhabi. Bila nampak hadis sahih, maka itulah mazhab. Tengok bagaimana Imam Syafi'i. Nabi punya anak namanya Fatimah. Fatimah punya anak namanya Sayyidina Husain. Husain punya anak namanya Ali. Husain punya anak namanya Ali.
ayah Husain Ali, ayah dia Ali, anak dia Ali. Untuk membezakan Ali datuk dengan Ali cucu, maka dipanggil dengan Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin. Zainal perhiasan, Abidin ahli ibadah, kerana ibadahnya banyak. Dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala ditulis oleh Imam Az-Zahabi, Ali Zainal Abidin sehari sujud 1000 kali. Maka digelar dia dengan Imam As-Sajjad. Sajjad artinya banyak sujud. Saking banyaknya sujud disebut As-Sajjad, 1000 kali. Dia pergi ke toilet nak buang hajat, maaf, dia pakai baju. Lepas itu bila nak dia sembahyang, dia lepas baju yang di toilet tadi, dia pakai baju lain. Anak dia bertanya, ayah, ya, kenapa ayah ganti baju toilet, ayah tukar dengan baju baru? Apa kata dia? Sebab tadi ada lalat hinggap. Aku tak ingin kaki lalat itu, yang lepas kaki lalat yang hinggap ke kain tadi, aku bawa sembahyang. Tengok bagaimana waraknya Ali Zainal Abidin. Kata anak dia, tapi Rasulullah ayah, Rasulullah pakai baju yang di toilet, dia bawa salat. Taraja'a an fi'lihi wa qawlihi. Maka Imam Ali Zainal Abidin meninggalkan perbuatannya walaupun baik kerana mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka kitab judulnya Tambihul Mughtarrin, peringatan pada orang yang tertipu, ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Perbuatan itu walaupun baik, tapi kalau bercanggah dengan sunnah Rasulullah ditinggalkan. Yang melakukan itu siapa? Cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baik ikut siapa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi cendekiawan? Cendekiawan bukan kaki lalat, kaki ayam ke baju dia. Saya ingin menikah. Kedua belah keluarga sudah bersetuju, tapi keluarga saya dan keluarga bakal itu mahu kasih pernikahan besar. Oh, dia nak buat walimah besar lah. Saya belum mampu untuk menanggung perbelanjaan besar. Jadi boleh tak berikan sikit nasihat untuk saya? Yang nak besar kan keluarga. Kenapa saya bagi nasihat pada awak? Pada keluarga yang minta besar itulah. Hai keluarga yang nak besar-besar, keberkahan bukan pada yang besar. Aulim walau bisyatin. Suatu ketika datang sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ini pindah dari Makkah ke Madinah, susah. Lepas tu dia berniaga, dia dapat untung, dia pun menikah. Tangan dia bagi atharu sufrah, ada kuning-kuning di tangan dia. Kuning bekas minyak wangi namanya za'faran. Kuning biasa dipakai orang nikah. Kata Nabi, Abdurrahman bin Auf, ya, awak nikah ke? Iya ya Rasulullah. Itu tangan awak ada bekas kuning. Iya, saya nikah. Kenapa tak jemput saya? Tak buat walimah? Aulim walau bisyatin. Buatlah kenduri walaupun hanya seekor kambing. Makna seekor kambing bagi orang Arab itu jemputan 10 orang sahaja. 10 orang. Sebab orang Arab bila ada kambing dia 10 orang aja. Bukan macam kita. Itu kambing sekampung. Sekarang pula orang tak nak makan kambing. Bila saya bagi tazkirah makan ramai, tak ada satu pun nak makan kambing. Semua sebagi saya. Bagilah Ustaz makan. Kata saya, kenapa tuan takut makan kambing? Mana ada kolesterol kat sini? Sini tak ada kolesterol. Kolesterol di hospital. Buatlah kenduri walaupun hanya seekor kambing, 10 orang saja cukup. Doanya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Besar tapi tak ada berkah. Sebab apa? Riak. Ada riak di dalam. Oleh sebab itu maka bagi syuhrah. Maka kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah. Jangan diam-diam. A'linu, bagi iklan.
Waj'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid. Fadribu alaihi bidufuf, pukulkan duf, pukulkan gendang. Pukulkan gendang. Marhaban. Marhaban ya nur. Marhaban ya nurul aini. Selamat datang wahai cahaya mata. Yang dimaksud cahaya mata adalah Nabi Muhammad SAW ketika datang bercahaya dia. Tapi sekarang dipukulkan gendang, marhaban wahai cahaya mata, selamat datang mempelai lelaki. Semua tertunggu-tunggu, mana lelaki yang bercahaya tadi. Itu keluar tengok hitam. Apa hukum berbakti lebih kepada ibu bapa mertua daripada ibu bapa kandung bagi lelaki? Sebenarnya dia tak berbakti pada mertua, dia takut pada bini dia je. Bila engkau berbakti pada emak engkau, biasa, sebab engkau di dalam rahim dia 9 bulan 10 hari, menyusu, meminum air susu badan dia selama 2 tahun. Lepas itu engkau berbakti pada dia, biasa, tak ada yang luar biasa. Tapi bila engkau berbakti kepada mertua, luar biasa. Sebab apa? Sebab dialah yang sudah memberikan anak gadisnya yang dia kandung 9 bulan 10 hari, dia lahirkan meregang nyawa, dia bagikan pada engkau. Kerana Allah, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas. Mana ada harganya? Tapi dia ikhlaskan untuk engkau kerana cintanya, maka engkau balas cinta mertuamu itu. Cinta kepada orang tua biasa, tapi sayang kepada mertua, nah itu baru luar biasa. Tapi janganlah lebih daripada, lebih-lebih sikit. Mungkin Ramadan ini lebih ke sini, Ramadan depan lebih ke sini. Tapi kalau lebih banyak ke sini, bagaimana mungkin kita melebihkan dia? Sementara ini pun kata Nabi SAW, andai kita gendong dia dari tempat kita bawa ke Makkah, tawaf, sa'i, umrah, lepas itu kita pergi ke Padang Arafah melontar jumrah, balik lagi kita dukung dia, tak dapat membalas sekali menjerit dia saat mengeluarkan kita ke alam dunia. Oleh sebab itu maka kata Allah, wabil walidaini ihsana. Apa makna ihsan? Membalas lebih dari yang dia lakukan. Maka kalau ada anak mengaku membalas lebih, takkan sampai mati kita tak boleh membalas lebih pada orang tua. Apa hukum ingat seorang berlainan jantina? Maknanya normal. Yang kita takut itu selalu ingat pada sesama jantina. Dia berlainan jantina, dia ingat. Lelaki ingat perempuan, perempuan ingat lelaki. Tapi dengan mengingatinya kita teringat Allah. Oh, iya pula. La talbisul haqqa bil batil. Jangan campurkan yang hak dengan yang batil. Jangan campurkan yang hak dengan yang batil. Mengingat Allah hak, mengingat orang yang tak mahram batil. Maka manakala ingat orang tak mahram, terbayang wajahnya. Walladzina idza fa'alu fahishatan, kalau ada orang khilaf melakukan fahisyah, au zalamu anfusahum zakarullah. Apa beza fahisyah dengan zalamu anfusahum? Guna dadah, zalamu anfusahum. Mencuri, zalamu anfusahum. Membunuh, zalamu anfusahum. Fahisyah, maaf, seksual. Manusia ini kesalahannya selalu dua, fahisyah. Makanya solat itu inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Kerana kejahatan ada dua, seksual dan yang bukan seksual. Ada orang nih baik, selalu sumbang duit, sekolahkan anak yatim, tapi gatal, seksual. Ada pula yang satu lagi, cakap dia tak ada, maaf, gatal, mata dia pun selalu menunduk, tapi pelit. Maka manusia yang baik adalah selamat daripada dua. Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Salat tujuannya dua. Haji
faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa. Rafasa seksual, fusuqa non seksual. Maka selamat dua-dua. Nah, ini mengingat perempuan yang tak mahram berbeza jantina seksual. Macam mana saya boleh melupakan dia? Banyak-banyak minta ampun, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Walladzina idza fa'alu fahsyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah, terus ingat kepada Allah, astagfirullah. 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 Banyak zikir. 1000 kali tak juga lupa, 2000 kali. Selepas istighfar tak juga lupa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astagfirullah, salawat. Insyaallah tertidur lupa. Jaga tidur, ingat balik, ulang balik. Wallazina jahadu fina, orang-orang yang bermujahadah melupakan ini demi untuk mendapati jalan kami. Apa janji Allah? Lanahdiyannahum subulana. Di situ ada huruf lam, ada ujung nun taukid. Lanahdiyannahum subulana, pasti kami akan tunjukkan jalan kami. Ada orang godaannya harta, ada orang cubaannya kuasa, ada orang cubaannya populariti, ada orang cubaannya ilmu. Kebetulan engkau pemuda belia, cubaan engkau adalah mengenang berlainan jantina. Itu ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam media sosial agama ada yang bergelar ustaz, ada bergelar habib. Mohon sedikit penerangan tentang gelar habib. Ustaz dari bahasa Turki. Ustaz artinya guru yang besar, yang hebat. Guru bahasa India, guru. Kita ni banyak pakai raja, guru. Nah, itu dari India karena banyak peradaban dari India. Raja, guru. Sedangkan bahasa Arabnya muallim, orang yang mengajarkan ilmu. Muhadzib, orang yang menghaluskan akhlak. Muaddib, orang yang membuat menjadi beradab. Mudarris, orang yang menunjukkan. Murabbi, orang yang mendidik. Sedangkan ustaz dari bahasa Turki. Kalau di Mesir, di Kaherah, kalau al-ustaz itu berarti profesor. Al-ustaz, profesor. Maka Abdul Somad tak usah panggil ustaz. Jadi kami nak panggil apa? Panggil brother. Habib diambil dari kata hub. Hub artinya cinta. Hub, cinta. Orang yang kita cinta, habib. Kalau perempuan, habibah. Habibi kalau lelaki, habibati. Di Mesir, Kairah, kalau orang nak panggil lelaki perempuan, panggil suami dia habibi, ya habibi kalau dia sedang sayang. Tapi bila dia marah, ya Mahmud. Mohon maaf bila dia nanda nama Habib artinya kesayangan kita. Kenapa kita panggil Habib Rizik Syihab, Habib Umar bin Hafiz, Habib Ali Zainal Abidin? Kerana kita sayang kepada dia, kerana ada darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengalir dalam badan dia. An asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an asila ila qarabati. Menyambung silaturahim dengan keturunan Rasulullah lebih aku sukai daripada menyambung silaturahim dengan keturunanku sendiri. Hadis riwayat Bukhari, ucapan Abu Bakar Siddiq. Mudah-mudahan kita termasuk yang sayang kepada keturunan Rasulullah SAW. على هذه النية وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نتوسل إليك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين الطاهرين. Kami bertawassul kepada engkau dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW. An tuyassir lana umurana, mudahkan segala urusan kami ya Allah. Wa an tufaqihna fid din, dalamkan ilmu agama kami ya Allah. Wa taj'al abna'ana wa banati
banatina min huffazil Quran wal hafizat, jadikan anak-anak kami menjadi para penghafaz Al-Quran. Wa anta dafa'lana wa anta dafa'anna al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Selamatkan kami, negeri kami dari segala malapetaka, bencana, musibah ya Allah. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Rabbana ighfir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali walidina, ayah bunda kami, wali masyayikhina, guru-guru kami, wali a'immatina salihin, pemimpin-pemimpin kami yang saleh, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, saudara-saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina, jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, yang keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.